sta kaj še 1 meter pred cesto. Maruša, daj lato, pizda! Imaš problem? Jaz prevzemam odgovornost za 2 kretena zraven. Še ena kapela je. Čičkova kapela je tukaj. Holy shit, stari. Kaj si razgled. Ja bi se celi. Starabajta. Tu še Mitja lahko malo. Nijam problema. In tu zdaj boš mogel levo, tu dol. What the fuck, ali? Mogoče bi jaz sem takem živel. Mislim, jaz že tako sem takem živel. Ti bi tu živel, ne? Ja, pač sem avto bi tu živel. A Jimmyja bi imel, Suzuki Jimmy. Who names his car Jimmy? Ti se nam boš iti porivati. Boš Jackom potiskal. Problem. Daj to, če prek štrliš neb! Daj malo zjutraj, da znamo na sebi. Da tu lahko kaj vkrademo eno testo? No daj. Ne. Daj, vse kamere lahko vzameš. Eno za zraven, no? Daj eno za popoti. no. Ne, sem. Daj, čakaj. Daj, zdaj ne moramo več nazaj, Filip. Da pač kam pač pridem, sorry. Oček problem. Tu še gozdna cesta, ni markana. Čakaj, kam si nas pela? Gozdni goši. Kam? Gozdni goši. Se veš kaj zadrl? Ne. Daj kak ventilator dela. Jack! Play! Se sploh ne rabiš vžgat avta. Ne morem, ker se mi je volan zaklenil. Te pa moraš. Problem. To je very dangerous. Pa ne, zdaj ki zabremzaj, tako da. Kaj je, Filip? Kaj si povedal? Sam gas. Na, prijemo. Nimaš drugega, sam gas. Nazaj ne moraš iti. Dobro pot smo obrali, meni je všeč. Tako. Bravo. Zadnjih 50 metrov. Se počutite, ko sta 1 meter pred cesto obstala? Čuk je, first off. O, moj bog, daj. Pa daj mi je, pizda! Nerjo avto. Aj si me nabil. Ga slišiš? Kaj? Odprimo halbo malo, da se O ja, okej. Si boš zaplaskal, Filip? Nimam problema.